shi dupã tsintsi nã flurii. Cãndu fumealja s-adunã, tuts cu mintea la parã. Nicuchira vini n casã shi bãgã dzãhãrlu pi measã. Pi measã, cãndu-l vidzurã, tu rãcopsi tuts ansãrirã. Shi cari di cari ashteaptã ntr-oarã partea lui sãrmi s-u adarã. I tuts sudorli tritsea, cã parãlu nu s-afla. Njecu sh-mari nãrit, sh-dzãc cã parãlu-i tsuchit. Mutrits ghini, aushlu dzãsi, shtii, njic, veaglji la ushi, s-nu yinã vãr dit mãhãlã shi s-nã alasã fãrã parã. Zborlu nitsi nu-l bitisi, la ushi un ciucuti. Limba n gurã sh-u mushcarã, cã parãlu nu-l aflarã. Preftul cu prifteasa lui vinirã la gãnda lui, cã avea oaspits multsã acasã shi lji lipsea nica nã measã. Prifteasa nu lo tsiva, preftul ma ghini nu lo. Cãndu mushcã di cumatã, gura lj-armasi cãscatã. Dinãoarã elj duchirã shi la nus s-rãghirã. Unlu lja di gãrgãlan, altu lja di tãlãgan, altu lji disfatsi gura, ta s-arucã mushcãtura. Sh-ta s-nu lu ascapã vãrã, ãl ligarã sh-lu acutirã. Ãlj cãlcarã sh-elj friptarã, ta s-ascoatã tsi mãcarã. Pãn tu soni dzãcu sh-mini, cã ascãparã doilji ghini. El, gura strãmbã u tsãnea, di un oclju nu videa. Ea avea cãmeasha ruptã, fãstanea ptsãn discusutã. Cãndu s-vidzurã nafoarã, s-fãtsea crutsea cã ascãparã. Doilji sh-dzãsirã pi un grai, putea s-hibã shi nica lai. Eshti cu pãltsinta lor, inshirã tuts tu ubor. Hãrsits cã aflarã parãlu,